Bon bini na otro programa di Djasabra. Nos a falta dos programa si, esei ta pa motibu di salú ku nos no por ta tin e dos programanan último dos simannan. Pero awe nos tin un programa sumamente leuk, sumamente interesante, teniendo na kuenta ku otro siman dia ocho di mart ta dia di hende muhé. Nos a sinta awe ku Neisa Scoop i Senia. Neisa ta e CFO aki na Aqualectra. Pa nos bai konosé un tiki mas e dama, kiko tin tras di e dama ku ta karga un un funshon asina importante, funshon finansiero akinan na Aqualectra. Neisa, bon bini den nos programa. Ta un plaser di tin bo huntu ku nos. Danki pa e invitashon, Valeska. Bon dia tantu pa bo televidente, lesadó, tur. Si, esaki ta bai riba nos plataforma digital, e ta bai den korant, ke men di tur kaminda, si ta lesa bo ke lese bo ta lese, bo ta wak nos potretnan i ta si mira bo ke mir'é tambe riba nos plataforma. No, i pa mi tambe ta un plaser pa ta sinta ku un hende muhé tambe ku a logra asina tantu den mundu di periodismo. Ta di respetá, anto ta di atmirá. Danki, danki, danki. Neisa, promé kos, Konta mi algu di bo mes, bo estudio. Bo sa bo nos kanda yega awe? Bon, m'a nase den un kas ku hopi ruman. Nos kuminsá einan, mi mama, nos tur bia ta bisa ku nos ta nos a bini di ekstremonan. Anto esei a pone ku nos a konosé di esun ekstremo pa e otro. Anto ekstremo den hopi kos. Mi mama a nase na Venezuela, krese na Aruba. Mi tata ta di akinanan, mi mama ta kolo kla, mi tata ta kolo skur. Mi e diferensha den kultura, mas ku klaro nos a nos a nos a sintié semper, nos a bib'é semper. I a pone ku nos a lanta e ora tambe ku e e por a komprondé tur e diferente ekstremonan ku tin entre pretu, blanku, kultura. Bo sa tur eseinan ku a hasi nos mas ku klaro tambe hende ku nos ta awe. Nos ta sinku ruman, anto despues mi tata haña sinku yu mas, manera nos ta dies ruman. E grita ku despues ku mi mama ku mi tata parti for di otro, mi mama nan a keda ku hopi bon relashon, anto mi mama semper a wèlkòm tur mi otro rumannan serka nos pa nos a lanta huntu. Dus nos tur e ta osea nos ta bisa ta bisa sinku ruman mas ke bini aserka pero ta manera kos ku ta huntu nos a lanta. Semper tabata un kas ku hopi yu, esei a pone tambe ku tur primu ke ta serka nos, tur amigu ke ta serka nos, pasobra ya kaba tin un ambiente kaba na kas si ke men di ora ta fasil pa pone un tiki mas aserka. Nos a lanta den un kas, mi tata tabata empresario, mi mama tabata jefrou di skol, el a bai studia na grandi, pasobra el a kasa hopi yòn ku mi tata, el a bai studia na grandi, so nos a wak e lucha den un kas trahadó, di hendenan trahadó. Nos a konosé hopi bon tempu, nos a konosé hopi mal tempu tambe. Tin e temporada ku Mi ta kòrda nos ta yega kas, anto bo sa ku ta bonchi tin. Bo no ta puntra ni kiko tin pa kome, ta ki koló, ki koló di bonchi tin awe, si bo ta puntra. Pero ta tin e temporada tambe ku mi tata ta tin su bon tempunan, anto ku nos a mak mi hopi bon tempu tambe. For di chikitu e ora i maya e espasio pa biaha, pa mira mundu, meskos ku e momentonan tambe pa konosé ku bo no tin nada. Atrobe ekstremo. E ekstremo di tin tur kos i e ekstremo di no tin nada. Dus den esei konosiendo tambe e ora i diferente parti di bida for di chikitu ku mi ta hopi gradesido na dje. Lantando tambe den un kas hopi religioso, konosiendo Dios for di chikitu, poniendo e sentral tambe den tur kos. Anto un parti di su speech el a bisa ku mirando e manera kon el a lanta, e ta konsiderá su famia, su upbringing, ke el a hañ'el den un komo regalo di Pasku. Anto si mi ta mir'é tambe serka nos. E kriansa ku mi a haña, e manera ku mi mama ku mi tata lanta nos, mi opa ku mi oma semper sentral den den pai ku mai, e manera ku nan a lanta nos, nos tionan, primonan tòg huntu. Anto el a duna bo un base hopi solido pa sigui. Sí. Despues ku mi a kaba skol na Kòrsou akinan, Stuyvesant, mi a bai Hulanda. Mi a studia bedrijfseconomie na Enschede, tòg hopi leu for di Amsterdam, Rotterdam, ke asina. So mi ta tin diesshete aña ora ku mi bai. For di e bida di yu Kòrsou nan ke si Sí, mi ta minderjarig, mi ta minderjarig ora mi a bai. Anto mi mama ku mi tata, den momento ei nunka nan no a bai Hulanda. Nos a biaha konosé Latinoamérika, Merka, pero nunka nan no a bai Hulanda. Dus nan tabata, bo sa, bo promé yu, mi ta esun di mas grandi, promé, bo sa, bo ta, anto bo ta bai Amsterdam. A taba bai. No tin kamber, no tin kiko. Dus e ora nos a skohe pa bai Enschede. Dushi tempu, tempu di studiante, tempu ku no ta biba nunka mas, pero mi a have fun. Meskos ku mi tempu na Stuyvesant tambe, bo sa, great tempunan. Prepará bo tòg pa ta e profeshonal di awe. Ku 21 aña mi a kaba mi estudio, mi a bin bèk Kòrsou. Anto mi a kuminsá laborá na Kòrsou e ora ei den sektor finansiero komo accountant. Hopi yòn. Sí, hopi yòn. Bo a kaba bo estudio den e temporada ku bo mester a kab'é? Sí, presis, eksaktamente kuater aña. Kuater aña. Eksaktamente, no un dia mas ni un dia ménos. Mi a bin bèk mesora tambe. Mi no ta regret absolutamente di a bin bek mesora. Ta hopi hende ta bisa bo no, bo mester keda hasi tur haña experiencia. Mi ta kere ku e experiencia ku bo ta haña na Kòrsou aki nan ta asina balioso. Na Hulanda siendo un pais asina grandi bo ta bai specialisa bo mes hopi liher riba un tereno. Na Kòrsou komo ta un pais chikitu bo mester sa un tiki di tur kos. Anto ku ta pone e ora ku bo mester forma bo mes komo profeshonal asina. General y asina bon riba diferente aspecto cu e ta haci bo toch wel un otro tipo di profesional cu esun cu ta por ta hopi specialisa riba un area so. Un area, si. 21 aña ta hopi yong, berdad, anto ora cu mi a cuminsa enanan mi tin cu bisa si cu si mi bay bek mi por pensa si cu por ta Tuma un aña di rust. Sí. Pero bo no a tuma esei? Mi no a tuma, mi a bin bek. Anto mi ta gusta arte, mi ta hende ku ta gusta arte. Dus, Mi ta mira. Sí, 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 mi ta gusta arte hopi. Dus in hindsight mi ta pensa manera si lo mi a tuma un aña bai hasi kunstacademie un aña of algo asina, lo tabata great tambe. Pero di otro banda, esun ke mi a siña asina tantu na Kòrsou tambe. Mi koleganan na PWC e temporada tabata great. Dus, Mi no a mis nada. Anto asina mi a keda krese den mi Pero ora karera. bo bin ta kòrta bo. Pero for di chikitu esei tabata bo vishon pa bo yega na dje? Esei ta loke ku bo kera hasi? So bo Bon bo mes ta pregunta. bisa ku bo tabata gusta arte tambe. Sí, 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 bon pregunta. Bo sa for di chikitu mi tabatin interes riba hopi hopi tereno. Pero ekonomia. Kompanianan, e área korporativo semper a yama mi atenshon, sí. Di otro banda, mi por a mira mi mes tambe komo un ama di kas ku mi yunan na kas, tambe mi por a mira mi mes asina. Semper sí enbolbí den komunidat. Esei sí semper, mi lanta hopi den padvinderij, hasiendo trabounan boluntario. Dus e e e gana di kontribuí ei tabata tei semper for di chikitu. Dus mi no a mira mi mes nunka komo direktor di un kompania grandi. Mi a mira mi mes si semper kontribuyendo. Si mi para ketu riba mi trayektoria di bida, si mi para ketu riba kiko mi propósito ta, Mi ta konsiderá ku e ta guia kambio pa mi komunidat, kambio positivo pa mi komunidat. Anto sí, por ta den e posishon aki, pero e por ta tambe den diferente otro aspekto. Punto ta, e mester ta kontribuyendo na nos komunidat. I bo ta haña ku bo ta bo ta hasiendo esei tambe? Sigur, sigur. Bo ta logrando esei manera manera bo ke? Sigur, sigur. Òf bo ke mas? No, klaro, semper nos ke mas. Ambisioso di tur manera. Mi ta kere ku Aqualectra ta un plataforma pa logra kambionan duradero pa nos komunidat. Ta un proseso di kambio ku bo ta pasa den komo kompania ku hopi bia nos komunidat no ta gradesido na dje. Anto bo ta wòrdu kritiká di tur manera, esei ta parti difísil di dje. Hende no ta wak e e trabou ku tin ta pasa tras di kòrtina i ta kompará nos mes hopi bia ku Merka, Hulanda, ku tur eseinan. Pero nos si ta mira e progreso, nos si ta mira e progreso, enton nos ta mira tambe unda nos ke ta ku e kompania aki pa Kòrsou. I ta tuma un tiki pasenshi pa bo por yega einan. Anto si lo mi tin gana di, si lo mi ta wish algu, lo mi ta, lo mi, lo mi tin gana pa nos, pa nos komunidat por ta apresiá un tiki mas tantu. No únikamente labornan di Aqualectra, bo tende? Ke men di. En general, tur e esfuersonan ku ta wòrdu hasi hopi bia dor di diferente kompanianan ku no ta tur bia tin e mesun rekursonan ku kompanianan grandi djafó, pero ku tòg ta purba pa Ku ta hasi hopi. duna un nivel di servisio ku por ta otro islanan den Karibe no tin tampoko. Dus e ambishon pa pa sigui kontribuí i sigui kambia i sigui hasi kosnan Tei, uf, tin hopi mas tantu pa bai. Sigur, Pero sigur. awor komo hende muhé Neisa, bo ta haña ku tabata fásil pa tur loke ku bo a logra e tabata fásil òf bo mester a lucha? Bo ta haña tòg un tiki mas duru ora bo wak esnan rònt di bo pa bo logra loke ku bo te kaminda bo ta habi? Bo sa komo hende muhé, sí. Mi tin ku bisa bo, lamentablemente e ta asina ku bo tin ku demostrá bo mes un tiki mas tantu. E ta asina, e ta un realidat. Pero ta un realidat ku si bo biba kuné, bo sa, bo ta bo por bo por traha kuné bon tambe. Den tur sentido, anto ora bo kuminsá hopi yòn, dus mi ta yòn, mi tin gana di kere ku mi ta mustra yòn tambe, i mi ta un hende muhé. Dus bo tin ku demostrá bo mes, bo tin ku Tòg mustra ku bo sa kaminda ku por ta un otro hende no tin mester di ni mustra ku e sa. Un hende hòmber por ta hopi bia no tin mester di ni mustra ku e sa. Un hende muhé sí tin ku lucha asina. Pero ta un kos ku bo sa. Bo a lanta kuné, mi sa ku tende den sierto mi a bisa den sierto ámbitonan bo ta komportá bo mes di tal manera, den otro ámbitonan bo tin ku komportá bo mes di tal manera. Anto e yammer ta ku Bo ta haña ku hende muhénan mes tin un bia ta kaba ku otro, hende muhénan mes ta pensa òf ta duna opinionnan manera ai ku ken lo no mester tratá òf ta ken lo no mester a yud'é pa yega akinanan i nan no ta wak e oranan di mardugá e bo sa e kantidat di di esfuerso ku bo tin ke den tin bia bai laga bo kas i bo yunan tin bia trese bo yunan mei huntu ku bo pa despensa. yega kaminda ku bo ta ainanan. Dus e ta e ta un un lucha konstante, pero si bo ta konsiente di dje, bo ta traha kuné tambe dje forma ei. Sí, segun mi nos hende muhénan loke mi ta komprondé di bo, nos no ta gun otro, bo sa, duna e apresio, duna duna e balor na loke ku djis pasobra bo ta un hende muhé, bo sa, ta kibra bo. Kon kon bo ta mira esei? Mas i mas sí, mas i mas nos ta dunando. Wak nos mes ta kòmbersando akinanan. Dus mas i mas si bo ta haña ku hende muhénan ta steun otro. Pero no ta tur tempu tabata asina i no ta tur ora ta asina tampoko. Hopi bia nos kompetensha ta nos mes. Hende hòmber no ta wak nos manera ku nos ta wak nos mes. Anto esei ta yammer. Eigenlik e no ta no mester ta asina. Ta si nos por. Duna otro mas e forsa pa hunto nos crece como hende muhe y para mucho mas stabil riba nos pia, mi ta kere cu nos lo tin un comunidad hopi mas fuerte. Bo ta haña cu hende muhe mester por haña mas oportunidad den comunidad? Bo sa, si, mi ta kere cu si mester duna mas oportunidad na hende muhe, pero hende muhenan tambe tin cu claim nan posicion den mundo na Kòrsou, den mundo corporativo tambe. Hopi biaha nos ta. Keda muchu skondí òf no claim nos posishon. Anto pa bo por claim bo posishon tin kosnan así ku bo tin ku take care di dje. Nos no mester ta, nos mester por komprondé ku no ta tur kos, nos no por tur kos. Komo hende muhé bo ke, hopi bia bo ke hopi kos, bo ke ta e mihó ama di kas, bo ke ta e mihó kasá, e mihó yu, e mihó mama, e mihó profeshonal. Anto e no ta bai, e no ta bai. Dus tin sierto kos ku bo tin ku hasi un eskoho na dje. Ami no ta e mihó ama di kas, lamentablemente. Mi a sòru pa tin un hende si pa yuda mi ku mi tareanan di ama di kas. Si nos ke ta hopi habrí ku otro i vulnerabel, mi no tabata e mihó kasá. Dus einan tabata un kaminda ku mi a faya. Anto el a kosta mi, el a kosta mi hopi. Pero ta eskohonan den bida, anto bo mester por sa si kiko bo por biba kuné i kiko bo no por biba kuné. Anto einanan ta importante ku komo hende muhé nos por hasi eskoho, anto bisa tambe, ok, si mi ke bai pa esaki, lanta para, anto claim bo lugá. E ta asina simpel e ta. No sinta warda ku e oportunidatnan ta yega, pasobra nan lo no yega. Pero dia ku esun presentá, Sòru pa bo grapia ku dos man. Esei ta e úniko kos. Neisa, kaminda bo ta awor aki, ta esei ta e plafon? Bon pregunta. No, mi no ta kere ku ta e plafond. Anto e úniko, e pregunta ta un tiki tricky pasobra kiko ta konsiderá plafond, no? Paso despues djaki ta un plafond den den término di profeshonalismo, plafond, pero mi no ta kere ku ta e plafond. Mi no ta kere tampoko ta saludabel pa un hende keda muchu largu den e mesun posishon. Dus mi semper ta sinta den e posishon aki with the end in mind. No ke men ke end ta mañan, no ke men ke final ta otro mañan, pero ta bai tin un final si. Esei ke men ku mi tin ku prepará e siguiente generashon pa tuma over. Mi mester sa tambe kiko ta e kosnan ku ke laga in place, na mi bisa asina, kiko ta e kambionan ku lo mi ke mira sosodé promé ku mi bisa ok te kinanan. Anto kiko mester ta mi next step? Anto next step ei un kos bida a siña mi Valeska, wherever ku mi bai lo mi kai riba mi pianan, lo mi para riba mi pianan. Anto esei ta dor di a mak mi i dor di a eksperenshá diferente, osea diferente kos ku di tur manera ba landa. Mi a tira bo den e awa ei, ba landa. Anto dor di a landa sali afó asina tantu bia, mi sa ku despues djaki den kua awa ku mi kai lo mi landa. Lo bo landa? Sí. Master. Neisa, por ultimo, un mensahe di bo, paso dia ocho di mart ta dia di hende muhé, tòg un mensahe di un dama ku a logra asina tantu, bo sa bo ta un un ehèmpel den komunidat pa nos hende muhénan, un mensahe pa nos hende muhénan. Mi mensahe primordial pa nos hende muhénan ta, ta hende muhé. Esei ta e kos di mas importante. Anto ora ku mi bisa ta hende muhé, Bo lo por puntra mi kiko ke men ta hende muhé. Pa ami ta hende muhé ta ta e ser vulnerabel, habrí, amoroso i empátiko ku un hende muhé ta, no opstante den ki posishon bo ta. Siendo direktor di Aqualectra, e ta un mundu di hende hòmber, un mundu tékniko, mi no por bai komportá mi mes manera e hende hòmbernan, esei no ta ami. Serka di mi ta ta un hende muhé. Anto ku esei mi ta mustra vulnerabilidat, anto dor di mustra vulnerabilidat ta hasi bo relatable, hende por mi sa ku mi ta faya, mi ta vulnerabel ku e echo ku mi ta faya. Mi no ta bay haci manera cos cu mi no ta faya of cu por ehempel mi no por haci tal cos. Esey ta pone cu un otro hende por sinti su mes mas comodo cu un hende vulnerabel pasobra an ta un hende manera mi e ta faya. Esey ta un hende muhe su forsa. Su forsa ta e vulnerabilidad ey ta pone cu otro hende por relate na bo mucho mas tanto y ta e ora yuda cu bo por yuda un otro hende crece mas tanto. Hende homber of hende muhe, tur dos. Sí. Bo ta yuda hende krese dor di ta bo mes, ta vulnerabel, ta empátiko i sigur ta pashoná den loke bo ta hasi. Sí. I sigur no pone pia pa otro. No, absolutamente. Sí, sigur, sigur ku no. Sigur ku no. Mi ta kere ku si nos tur tene otro su man bai dilanti komo pais, nos lo ta mas mihó. Sí, sí. Sí. Neisa, danki pa e palabranan bunita ku nos a konosé bo mas djaserka. I danki na nos hende na kas tambe ku a sigui otro programa di Djasabra. Un programa sumamente interesante, nos a conoce un hende muhe na un posicion asina importante den comunidad y cu ta un ehempel pa nos tur como hende muhe y pa nos hende hombernan tambe. Danki y pasa un feliz dia di hende muhe otro siman dia ocho di maart. Danki y te otro siman.